بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан хварав чи донкӀине вукъиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хӀарамаб бугин абун, щибниги жо Къуръаналдасан хъвазе, гьединго ТӀадегӀанав Аллагьасул цӀараздасанги щибниги жо хъвазе хӀарамаб бугин абун мусруялда тӀад. Амма къварихьи гьечӀин абун нехеца цӀалана мунагь букӀунарин абун, хӀацӀуялдалъун Къуръаналдасан яги Аллагьасул цӀараздасан щибниги жо мусруялда тӀад хъваялдалъун, щегорехи хӀацӀу доб мусруялда тӀад жиб чӀолареб букӀиналъе гӀоло, бакъвалеб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана Ибну Салахь абулев гӀалимчияс хӀукму кьунин абун, хӀарамаб букӀиналдалъун жаназа бахчизе дарайдул ай шолкалъул ретӀелалдалъун, ай мусруялдалъун чӀужугӀадан гъой йигонанигицин, чӀужугӀаданалъ жиндирго рукъ берцинабизе, къачӀазе дарайдул жоялдалъун, шолкалъул жоялдалъун хӀарамаб бугеб гӀадинан, гьединго мусру жемизе гъолда хӀарамаб бугин абун, амма Ал-Жалалу Ал-Булкъини абулев гӀалимчияс гьесдехун данде ккункӀутӀи гьабунин абун, чӀужугӀаданалъухъги, гьединго гьитӀинав васасухъги, гьев Жалал Ал-Булкъинияс бегьизабунин абун дарайдул мусру жемизе. Гьединго нехеца цӀалана дов хварав чи вукъизе фарзу кифаят бугин абун, донкӀине жаниб гьеб донкӀоялъги тӀаде ракь бан хадусан, гъоб хобалдасан къватӀибе махӀ загьирлъиги, гьединго гӀалхул хӀайваналъ гъоб хобухъеги нахъе чӀвалеб куцалда гьединаб донкӀине гъов хварав чи вукъизе фарзу кифаят бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъоб донкӀо абураб жолдаса гъоркьа бахъанин абун ракьалъул гьумералда тӀад гъовги лъун рагӀалдасан сортӀо-сорун къед байи гьединан бананани гӀоларин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъоб махӀ загьирлъиги, гӀалхул хӀайван нахъе чӀвайги, жинца нахъе чӀвалеб донкӀо абураб жолдаса гъоркьа бахъанин абун, цояб горонани нахъе чӀвалареб донкӀо. Гъодинан гӀалхул хӀайваназул гӀадат бихьун бугонани, хварав чи вукъун бугеб бакӀал бухъун гӀадат бихьун бугонанани, гьеб мехалъ сортӀа-сорун къед базе тӀадаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وأكمله قبر واسع في عمق 4 أذرع ونصف بذراع اليد. Нехеца абуна, донкӀоги бухъун, гьеб донкӀоялъ ракь бан хадусан, махӀ загьирлъиги, гӀалхул хӀайваналъ гъоб бухъиги, нахъе чӀвалеб куцалда донкӀине жанив хварав чи вукъизе тӀадаб бугин абун. Гьанже гьеб хоб бухъиялъул бищун камилаб къагӀида бугила гӀатӀидаб хоб бухъи, гъварихьиялъулъ инсанасул коралъул натӀ халабун, ункъо натӀалъ гъварихьуде бухъизе гьеб бищун камилаб бугила, гьединго цо натӀалъул бащтӀа натӀалдалъунги, ай ункъо натӀкӀун бащтӀаялъ инсанасул коралъул натӀ халабун, гьединан гъваридаб куцалда гӀатӀидабун хоб бухъи бугила. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рагӀи букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, УхӀудалъул гъазаваталда чӀварал асхӀабзаби рукъулаго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужеца донкӀо бухъейин абун, гьединго нужеца гьеб донкӀо гӀатӀидги гьабейин абун, гъваридги гьабейин абун. Эхие гӀоло ункъо натӀкӀун бащтӀаялъ гъварихьуде хоб бухъи гьединаб куцалда камилаб къагӀидалъ бухъизе сунатаб бугила. ويجب إضجاعه للقبلة, тӀадаб бугила дов хварав чи хобалда жаниве жив лъолеб мехалъ, жив вегизавизе къиблалдахунги вуссинавун, ай кванараб рахъалда, кванараб хьибилалда вегизги абун, къиблалдехун вуссинавизе тӀадаб бугила хварав чи. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, къиблаялдехун мугъги кьун гъов вукъанани хварав чи, яги къванщида мугъал тӀад вегун гъодинан лъунанани гъов хварав чи хабалъ, гъоб хоб рагьизги рагьун гъов хварав чи хисун ватичӀонанани, рагьизги рагьун гъодинан къиблалдехун вуссинавун вукъилила. Амма хисун ватананани, гъодагӀансеб заман ун батанани, хоб рагьиларин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, эхиялъо тӀадаб бугила хварав чи къиблалдехун вуссун кванараб хьибилалда хабалъ вегизавизе. ويندب الإفضاء بخده الأيمن بعد تنحية الكفن عنه إلى نحو تراب. Сунатаб бугела, хварав чи хабалъ жанив жив вукъулаго, гъосул кванараб кӀаркьен хурхинабизе ракьалда рехьаралда сунатаб бугела, гъоб кӀаркьеналдаса гъосда жемун бугеб мусру нахъе инабун хадуб. Хварав чи хабалъ холаго, кванараб кӀаркьеналдаса мусру нахъеги инабун, сунатаб бугела ракьалда рехьаралда гъосул кванараб кӀаркьен хурхинабизе. مبالغة في الاستكانة والذل ورفع رأسه بنحو لبنة. Ще гъодинан мусру кванараб кӀаркьеналдаса нахъеги инабун, гъосул кванараб кӀаркьен хварав чиясул ракьалда рехьаралда хурхинабизе сунатаб бугебин абунанани, щегорехи рагӀа-ракьанде щей гьабунила, дов хварав чи Аллагьасе жив хӀелиялъулъги, гьединго гъов хварав чиясда жив жиндаго гӀодовгӀан вихьиялъулъги рагӀа-ракьанде щей гьабизе букӀине, гъодинан кванараб кӀаркьен ракьалда рехьаралда хурхинабизе сунатаб бугела гъов хварав чиясул вукъулаго. Гьединго сунатаб бугела дов хварав чиясул бетӀер дова хобалда жанив лъураб мехалъ кирпичалда рехьаралдалъун бетӀер эхеде борхизеги сунатаб бугела гъосул. وكره صندوق إلا لنحو نداوة فيجب. Гьанже хварав чи вукъулаго сундукъалда жанив, ай сундукалда жанивги лъун вукъизе карагьатаб бугела, доб ракь регьел бугеб батараб мехалъни хутӀизегӀан, гьединан сундукъалда жанив хварав чи вукъизе карагьатаб бугела. Амма регьел бугеб гъоб ракь батананани, гьеб мехалъ сундукъалда рехьаралъув гъов вукъизе тӀадаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ويحرم دفنه بلا شيء يمنع وقوع التراب عليه. Хварав чи вукъулаго гъов вукъизе хӀарамаб бугела, щибниги пардавги гъосда тӀадабичӀогун битӀахъе ракье тӀадебан, ракь нахъе чӀвалеб жоги гьабичӀогун, лахӀдуялда цебе кирпичалдалъун бугониги, гамчӀаздалъун бугониги, гъодинан лахӀду бахчизги бахчичӀогун, битӀахъе ракь тӀадбазе гъов хварав чиясда хӀарамаб бугела. Гьелъулъги разногласия буго гӀалимзабазул, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьеб бугин абун гӀалимзабазул жамагӀат жинда тӀад бугеб. Амма ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абулеб тӀехьалъул загьириял рагӀабаз тӀоритӀел гьабулеб жо бугела, доб хоб, ай лахӀду бахчизе сунатаб букӀинги, гьединго дов хварав чиясда тӀаде гамчӀаздалъун бугониги, кирпичаздалъун бугониги, гъов лахӀдуги бахчичӀогун битӀахъе ракь базе бегьулин абун. ويحرم دفن اثنين من جنسين بقبر إن لم يكن بينهما محرمية أو زوجية. ХӀарамаб бугела кӀиго чи, кӀиго батӀияб тайпаялдасан, ай бихьинчиги чӀужугӀаданги цо хобалда жанир рукъизе хӀарамаб бугела, дов бихьинчиясдаги чӀужугӀаданалда гьоркьобги махӀрамиял рукӀун гьечӀонанани, гъосие гъой ячине хӀарамай гьечӀей чӀужу йигонани, гьеб мехалъ гъой чӀужугӀаданги дов бихьинчиги цо хобалда жанир рукъизе хӀарамаб бугела, яги гъосие гъой чӀужу гьечӀонанани, чӀужу яги махӀрамияй гьечӀонани, гъов бихьинчиги гъой чӀужугӀаданги цо хобалда жанир рукъизе хӀарамаб бугела. ومع أحدهما كره كجمع متحدي جنس فيه بلا حاجة. Амма гъоб кӀиялъулго цояб букӀингун цадахъ, ай бихьинчиясдаги чӀужугӀаданалдаги гьоркьоб хӀарамлъи бугонани, цоцае рачине хӀарамаб бугонани, яги гъосие гъой чӀужулъун кколей йигонани, гьеб мехалъ цо хобалда жаниб, щибниги хӀажат гьечӀогун гъой чӀужугӀаданги гъов бихьинчиги рукъизе карагьатаб бугила. Цо жамагӀат, жодор тайпа цоял, ай киналго бихьинчагӀи ругонани, гъол жамагӀат цо хобалда жанир рукъизе карагьатаб бугеб гӀадинан щибниги хӀажат гьечӀогун. ХӀажат батанани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, я хӀарамаб гьечӀин абун, я карагьатаб гьечӀин абун цо хобалда жанир рукъизе. Мисалалъе босун, хварал чагӀи гӀемерал ругонанани, жив-живасе хоб гьабизеги отдельно-отдельно гьеб захӀматабги бугонанани, яги цо горонани мусру батичӀонанани, гьеб мехалъ цо хобалда жанир рукъизе бегьулин абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас УхӀудалда чӀварал асхӀабзаби кӀи-кӀиккун цо хобалда жанир, цо ретӀелалда жанир цинги рукъанин абун абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. ЭхӀеялъул хӀажат батанани, гъодинан рукъизе бегьулела, амма щибниги хӀажатги гьечӀогун, росги чӀужуги цадахъ яги махӀрамиял цадахъ рукъизе карагьатаб бугела. Гьединго цо жамагӀат бихьиназул бугониги яги руччабазул бугонани, гьел цо хобалда жанир рукъизе карагьатаб бугела, гьединан хӀажатги гьечӀогун. ويحرم أيضا إدخال ميت على آخر وإن اتحدا جنسا قبل بلاء جميعه. Гьединго хӀарамаб бугела хварав чи, дов хун вугев, вукъун вугев чиясда тӀаде лъугьинавизе хӀарамаб бугела. Гьанив вукъун вуго цо чи, мисалалъе босун. Гьанже хобги бухъун, тӀад гъоса цогидав чи вукъизе хӀарамаб бугела, гъова вукъун вугев чиясул кинабниги ракьа турилалда цеве, гьагъал тайпаялъул рахъалъан цого ругонигицин, гьагъав чи вукъарабахъ гъоб хобги рагьун, гъосул кинабниги ракьа турилалда цеве гъоса тӀад цогидав чи, хварав чи лъугьинавизе хӀарамаб бугела. ويرجع فيه لأهل الخبرة بالأرض ولو وجد بعض عظمه قبل تمام الحفر وجب رد ترابه أو بعده فلا ويجوز الدفن معه. Нехеца абуна, цо тайпаялдасан ругониги, цо чи вукъараб бакӀалда гъосул хобги бухъун тӀаде гъоса хварав чи лъугьинавизе хӀарамаб бугин абун, гьагъасул вукъарав чиясул кинабниги ракьа турилалда цебе. Гьанже гъоб ракьа турулеб заман гъоб халабулела, гъолъул ракьалъул хӀалбихьи жодор бугеб агьлуялде руссинги руссун, доза цӀехолела, кигӀансе заман бахъулеб абун гьаб ракьалда жаниб чиясул ракьа туризе абун гъозе руссунела, гъозе цӀех-рех гьабулела. Гьанже гъов хварав чи вукъараб бакӀалда цогидав чи вукъизе абун, хоб бухъулаго, дов хварав чиясул ракьаялъул цо бутӀа жеги туричӀогун батананани, тӀубан гъоб хоб бухъилалда цебе. Гьанив вукъун вуго цо чи, гьанже турун вугин абун ккезеги ккун, бухъулаго, тӀубан бухъун бахъиналда цебе, гъов хварав чиясул ракьаялъул цо бутӀа батана жеги турун бахъинчӀогун. Гьеб мехалъ гъоб ракь, бухъул букӀараб ракь хобалдасан гъоб букӀараб бакӀ тӀаде буссинабизе тӀадаб бугила. Яги тӀубанго гъоб хоб бухъун хадусан батанани гъов хварав чиясул ракьа жеги турун бахъинчӀогун, гьеб мехалъ гъоб ракьаги гъоба букӀун гъоб бакӀалда цогидав чи вукъизе бегьулила. Ай, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъоб ракьа жеги турун жиб гьечӀеб нахъе добаса нахъегӀан ина абун хадусан гъоб ракьалда тӀад вукъиларила, дагьаб нахъегӀан гъобги ина абун, гьеб мехалъ вукъилила дов вукӀараб бакӀалда цогидав чи. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда нихъ нахърихьинеги, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.